il l'unfo il l'unfo non va terca negluisce e molto raramente va regatta ma quando soffia il bego abisce abisce sdilenca un poco e gnaggio sarchipatta è frusco il l'unfo è pieno di lupigna a rafferia malversa e sofolenta se ciòfi ti sbiduglia e ti creventa se l'ugri tipo talla e tarchipatta eppure il vecchio l'unfo ammargelluto che vete e zucchia e fonca nei trombazzi falleggi cabosia faggi sbuto e quasi quasi in segno di sverdazzi gli affarfaresti un nifo ma lui zuto talbotta ti svernecchia e tu la cazzi